Mitos burung legendaris Phoenix telah lama menjadi bagian dari budaya dan sejarah berbagai masyarakat. Burung ini dikenal karena kemampuannya untuk bangkit kembali dari abunya sendiri, melambangkan kelahiran kembali dan keabadian. Dalam banyak cerita, Phoenix digambarkan sebagai makhluk yang memiliki keindahan luar biasa dan kekuatan yang luar biasa. Dalam satu mitos dikatakan bahwa bulu-bulunya memiliki kekuatan penyembuhan dan dapat memberikan keberuntungan.